You are able, please turn the fan on for me. Thank you. Your finger is covering some of it. Move it a bit. Your finger is covering some. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo hia, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne vbe uzọmọ, Ẹdo ne vbe orhamwẹ. Wa bẹdẹ nẹ o, ito okpia, ito okhuo, ito eniwanrẹn, ito ehọnre, ito eni rre owa kevbe eni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ o vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Ẹdo ẹ i ma tuẹ na, eniwanrẹn ni rre owa, wa dọmọ o, wa tọ wa kpẹre. Ito Ẹdo, ito eni rre owa, ito eni tota, wa tie ẹvbo hia rre o, ọ vbe sẹ ẹghẹ, ọ ghi ma nẹ Ẹdo. Na do kha, ọ ghi ma nẹ Ẹdo. Ẹhẹn. Ito etẹn mwẹ ni rre uyẹngbe na, ne ima gba koko wu iwinna na. Etiosa TV ọbokhian o, uwa rherhe rre na. Adoghe Debbie ọbokhian o, ọbota, ọbota, ọbota vbe ẹvbo ne uwa ye vbe odọ, ẹvbo ebo ne uwa ye vbe odọ, kuyọ, kuyọ. Avbe te ima hia vbo, wa te iran hia rre o, ogie oghọghọ nọ, na do ru emwi, na do tọghọ Ẹdo, vbene ọ rhie ne ima, vbene ọ ya rhie ne ima, vbene ima ya rẹn. Ẹhẹn, a sẹ ọghe ẹvbo ọmwa ra o. Ẹhẹn, te uwa hia o. Ẹdẹ Friday. Ọ okiekie vbe ọghe uzọla na. Ẹhẹn, a gha tọ ọghe na nẹ, a vbe ya la uzọla nọ dee. Ogie ewa orinmwi, ọ ghi ye ima nọkhua ne ọ rre Ẹdo, usun emwa ne ima ma ebe, iye ima ghe Alice Ọmọghogbẹ, akpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn rẹn. Usun emwa ni winna ne Baptist, ke ne uwẹ gha dee, ke irẹn ke arowa ẹre, ghe erha ima ghe Ọmọghogbẹ Ozigbo. Akpọnmwẹ Osanobua ye iwinna ne ọ winna ne Osanobua, iye ẹghẹ vbe hia ẹhẹ gha nọ. Ẹhẹn, ọ vbe su ima o, ma mẹ ne wa guan na, ọ vbe su mwẹ kakabọ vbe iwinna Osanobua ne ima winna. Vbene a ya ma emwi, kevbe owa kevbe ẹvbo ebo na, a vbe kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn rẹn. Ima khian vbe a ye ẹre rre. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ ọ khian ne ọ wanrẹn kakabọ, ọ ke do ye egbe yi. Emwi ne ọ rhie ewu ewu nọ o. So, wẹ hia ọbokhian o, Richard Osunde ọbokhian o. Evba ni rre owa wa tie ẹvbo rre o, ne ima gha ru ẹre na ughan nọ o, rọnrhiẹnrhiẹn nọ o, sokpan ughan nọ. Ọ gha vuọn ima hia fẹ ẹko, a vbe kpọnmwẹ Osa. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Ene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan evba Asadọghodua, wẹ sẹ o, ye ẹdẹ nẹ ne ọ gbe, wẹ sẹ ye ne odẹ, ye sẹ ya khuẹ, wẹ ọ yan hia fẹfẹfẹ. Wẹ sẹ ye ẹvbo mwa, Ẹdo ne ẹvbo mwa. Wẹ sẹ ye ẹvbo Nigeria, Ma rẹn ke umianmian owa. Ọvbokhan ke umianmian owa. Wẹ wẹ ne ima vbe lodọ rre iran na vbe ima. Wẹ ne ọ vbe wẹ ne ima lodọ rre ne ọ ma, u vbe emwa ne ima vbe ne ọ na fu ima egbe o. Ẹhẹn, emwi ughughan ma wa họn ekpa ẹvbo ni. Lahọ wo Osanobua mwa. U tobọ do dọlọ yi ne ima. Ẹ gia biẹ do wo khiẹ. Lahọ rhie obọ ma o. Ne ima ru ẹre na gia, ne ima vbe ya rẹn, ne ima vbe ma ẹmọ ẹre. Ẹhẹn, ne ya gha rẹn do vbene a zẹ do hẹ, kevbe vbene a vbe gbẹn do hẹ. U yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹrhu Ẹdo na khin, a mu ẹrhu Ẹdo ruẹ. Ibota, Edo Folklore Gathering. Today we are on Ibota Edo Folklore Gathering. It's a time to speak Edo and to write Edo language. We call it Ibota, evening gathering of the Edo people, where they talk about the cultural values and the things that we love and what made the Edo culture. And this language is number one of them all. So it's a folklore time of gathering. Today we are treating a new topic. It's going to be wonderful. Ibota ọghe Ẹdo, Ibota ọghe Ẹdo na khin o, ẹghẹ ne a ta ọghe Ẹdo nọ ma, kevbe ẹmwẹ ne unu kevbe na gbẹn, kevbe ne ọ ye ma, a rre ọghe ima ne Ẹdo, ẹghẹ na ma ya ru ọre. Ẹhẹn, a miẹn ọna ọnrẹn fo, a ru ọre. Ọghe ogiẹ ma rre, ọghe eve. Ẹhẹn, a vbe te emwi ne ọ rhie ogiẹ, ọ vbe rhie ogiẹ. De a na gha guan khian, guan khian, a ma miẹn ọmwa ne ọ te emwi ne ọ rhie ogiẹ yọ, wẹ ta yọ. U vbe gbẹn ladian, emwi ne ọ rhie ogiẹ, a vbe gie yọ. Ogiẹ ma gha miẹn o. Isẹ, Ibota ọghe Ẹdo dọmọ. Emwi ne ima ru ẹre na, ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, ọ vbe ma ta rre, wa i ghẹ o. Today is a new tongue. Tiosa ọbokhian o, koyọ, ọbokhian Tiosa. It's a new tongue. And what we're going to learn today is something very special. Something very special that everybody has been looking forward to. Yes. You know, we have been talking about Edo names, Edo pronouns, and Edo nicknames. A name for this and name for that. But we have not done what concerns our human body. So today we are going to talk about naming the human body. Hey! Naming the parts of the human body in the Edo language. Today we are going to name the parts of the human body in Edo language, from head to toe. We need to know what we call the parts of human body in Edo language. It will surprise you that the Edo language has name for every part of the body. Even we are talking about the external part, not to talk about the inner part. The internal part, which we don't see with our naked eyes. Edo also, Edo language also has name for everything. For the inner part of our human body, the heart, the stomach, the intestines, the blood, the bones, and so forth. You just thank God for that. So today we do this, something we can teach our children, and something we can tell our children to put their hand on so, so, so part of their body, or use those so, so part of their body to do a particular thing, like a hand, for example, or like foot, for example, you know, or their mouth, for example, or their ear, for example, or their eyes, for example. So it is important for them to know what they are called in Edo language. In the Edo language. That is our lesson for today. So, u ka mwẹ ọghẹdẹ nẹ, U ka mwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ughan nọ o. Wẹ eni ma guan kan kẹrẹ a de eni, eni, eni. Ovan, ovan, ovan. Iriegie, iriegie, iriegie. Dẹmẹ vbe a te emwi khọ ọmwa. Emwi khọ ọmwa, a ma gbunu ye eni ọmwa, emwi ne ọ khọ ẹre na ya gie ẹre. Ko! Ẹdẹ wa mwẹ hia. Avbe ebo a ghi ma ya wi ma, iran ru ma ma rẹn emwi rhọkpa. Vbe yọ ma wa mwẹ, eya wa gba. Eya wa gba. Emwi khọ ọmwa. The pronouns. Nouns and pronouns. Emwi khọ ọmwa. Ẹ na, u ka mwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ọre, evba tie egbe hia vbe Ẹdo. Evba tie egbe hia vbe Ẹdo. Ẹ na, ma guan kan ọre, emwi ne a tie egbe hia vbe Ẹdo. Ma he tọ ghe rhan tọ ghe rre kẹrerre a dee. Mẹ na ese nọ so mi sẹ ehia. Ne ọ so mi sẹ ọre egbe ima ne ọmwa na agbọn, vbene Osanobua ya ye ima. Ke uhunmwu do so otọ, ya sẹ atata wẹ. Ẹdo mwẹ eni na tie edọmwadẹ ọghẹe vbe egbe hia. Ọ khẹke ne ima ru ẹre, ọ khẹke ne ima ru ẹre. Emọ ne ọ re dee, emọ ne ima biẹlẹ, ne ima vbe ma iran re. Ma gu iran guan, ma na gie iran uhunmwu, ma na ma iran emwi, ma iran vbe emwi ne ima guan kan. A wẹ ne ọ ye obọ wẹ nene emwi, ọ khẹke ne ọ rẹn emwi ne ọ tie obọ. A wẹ ne ọ ye owẹ wẹ nene emwi, ọ khẹke ne ọ rẹn emwi ne ọ tie owẹ. A wẹ nene emwi rre owẹ, a wẹ khẹke ne ọ rẹn emwi ne ọ tie owẹ. Emwi ne ọ owẹ. De ẹko nọ o, de aro nọ o, de ihue nọ o, de ihue nọ o, de ehọ nọ o. Ọ khẹke ne emọ ne gie wa vbe rẹn. Ma ne wa vbe rẹn nẹ, ọ khẹke ma ma emọ re. Ẹ ne iran khama iran wẹ ne ọ rhie nene emwi ye eto, irẹn ya gualọ emwi ne ọ ya rhie ye ẹkun hẹ. Ii. A wẹ ne a ye obọ wẹ nene emwi, iran ya ye uwẹ wẹ. Ma miẹn. Emwi ne ma ma emọ re ẹre nọ o. Emwi ne ọ tie, evba tie egbe hia vbe Ẹdo, egbe hia. Ke uhunmwu do sotọ. Osanobua rhie ẹre ne ima ghe ne egbe. Ọmwẹ ne a tie dadọghẹ. Ọmwẹ ne a tie dadọghẹ. So first of all, I want us to look at the human body and see the parts of it that we need to name. There we go. You see all the parts of the human body. Okay, there are more than this though, but these are the parts that we can show quickly. You see them? So every part has a name. Every part of the body has a name. And that's why we left these boxes here. We want to put the names in these boxes. Every part has a name. In English language, these parts, we know them. And we talk about them. So in Edo language, we also have names for these parts. So we want to fill the boxes with their names today. I want you to get ready, oh, to fill the boxes with the names. Everybody will take a pen and write down these body parts. I'll give you time to write them down. And then we'll come and look at them together. It's a way of learning. Are you with me? It's a way of learning. I only put 14 here, but actually I should put 20. We have up to 20. The ones that we can see, the outside, the external parts of the human body, they are up to 20. So we will fill the parts, and I will add some more parts to it, and we will fill them all together. It's a good exercise, oh, today. So look at it now and begin to look for the name in Edo language. In Edo language. You get me? All right. Don't start yet. I'm going to say it in Edo so that, but get ready. Ẹdo, wa bu khian o, wa bu ta o, ehẹn, wa ni vbe rre, ọ bu khian o, Etiosa, Etiosa TV, ko yọ rre evba, ẹ ma ka tuẹ nẹ sẹ. Kingsley Ẹfẹsogie, ọ bu khian o, ko yọ, ma ma miẹn uzọ ne gberra, ọ bu khian, de emwi hia ma. Ẹhẹn, Kels Fitness, ọ bu khian o, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ẹhẹn, wọ be dian, ko yọ o, de ẹvbo ne u ye vbọ? Ẹvbo ebo na, otọ ma ne emwa ne khui. Ẹhẹn, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ko yọ wẹ labo, vbiẹ ọbo. Ẹhẹn. Wa ghẹ ro Ẹdo. Ẹhẹn, Andra Mato. Andra Mato ọre o. Andra Mato ta umu. Egbe ọghe Ẹdo ẹre na khin. Vbene a ta ban, ma khian ru ẹre na wẹ, evba tie egbe hia vbe Ẹdo, evba tie egbe hia vbe Ẹdo. E ma ta ban. Evba tie egbe hia vbe Ẹdo. Ayọ ni kha wẹ, ke uhunmwu do sotọ, vbe tie egbe hia. Wa ghe dede egbe hia o. Ehe, wa dẹghe. O, ọmọ okpia. Ọmọ okpia. Emwi eso rrọọ ne egbe ọghe okpia vbe ya lughan ne okhuo. Ẹhẹn, ma ma rhie ne ladian mwa na. Ẹdẹ ọvbehe a la wẹ ne a na do rhie ne ladian. Ẹhẹn. Ma dẹghe vbene ma ya rhie ohan bọ yọ. Ẹhẹn, a na do sẹ ẹkpẹti ra na gbẹnnẹ ne iran yi. Ẹghẹ, iran wẹ ne ima viẹ ladian na. Vbene ọ ghe ẹmwata, iran ọsugie o, ọsugie ne ima viẹ ladian. Ọsugie. Ne kẹ ya dẹgbe viẹ ladian ban. Wa i ghẹ nian o. Dada ẹkpẹti na sẹ ọre na, uwa gbẹnnẹ eni eke nọ rhie uwan bọla. Uwa gbẹnnẹ ẹn yọ o. Wa mu egbe a. Ẹhẹn, wa kọ aro ẹre na. Ugbẹn eni, ugbẹn eke na tie da dọghe ugbẹn, ugbẹn. Ugbẹn. Ẹhẹn, mẹ wẹ ne I do nọ nọ uwa. Wẹ de na khin vbọ? Odẹ na khin vbọ? Giẹgiẹ a sobọ egbe o. A sobọ egbe o. Iwe nọ rre emwa, mẹ a viẹ tuẹ ba ne ọ ya gba ugie. Wa mu egbe a. Wa mu egbe a. Ẹhẹn, ka bọ zian aro yọ. Odukhunmwu edian ma ke ta rẹ. Akobi eye ọvbata rrie obọ. Ẹhẹn. Kels Fitness, ọbokhian o, China wẹ ye. Iye ra mwẹ, ẹvbo ebo nọ rre. Ko yọ o. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. O, a wu wa rẹn emwi gbe vbe odọ. Ko yọ o, emwi ne ọ rre ẹvbo ni, u kakabọ ru ẹre hiẹn o. Wa die Ẹdo. U do rhie ẹre ma, u do ya ma emwi. Ẹhẹn, u do ye owẹ ye otọ, u do de ziẹn vbe Ẹdo. Họn nia, ọbokhian. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Ẹgiẹgiẹ o. Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ o, khian suẹn nọ ta o. A ke di, ma ke dian ta, a die dian. Ẹhẹn. Ede ni rhie eka, ni rhie eka yọ, na miẹn ya gha tae. Ẹhẹn, na miẹn ya rẹn na kha vbọ. Ọnii owo, ọnii eva, ọnii eha, ọnii enẹ, ọnii isẹn, ọnii ehan, ọnii ihinrọn, ọnii ẹnrẹn, ọnii ihinrin, ọnii egbe, ọnii owọ, ọnii iweva, ọnii iweha, ọnii iwenẹ. Ẹhẹn. Na ya rẹn, na ya rẹn. Ẹgiẹgiẹ o, ọ de o, ọ de o, akọkpa la ya sẹ ihinrọn, A dẹ ya la si iwe nẹ. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Vbe Ẹdo a tie ne okaro na, number one. Vbe Ẹdo a tie ẹre? Vbe Ẹdo a tie ọna? Ẹgiẹgiẹ o, wẹ ọ wa bun o. Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ o. Vbe Ẹdo a tie number one na, ne Ẹdo tie ẹre. Ọ khian o. Goi owo. Ẹhẹn. Goi eva. Goi eha. Goi enẹ. Goi isẹn. Goi, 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 gone. Woo! Ena do tie ọna, ọ eto. Eto nọ o. Eto nọ o, eto, eto, eto. Eto, eto. O, akpawẹ, ọgbọn ya gbọn yọ. Eto, eto, eto. Eto nọ o. Okay. All right. Aigbe, aigbe. Etiosa TV gbe, eto. Adoghe, eto gbe. Andra, eto gbe. Kingsley, eto gbe. Ẹhẹn. Osunde. Ẹhẹn. Osunde ọ rhie eni ughan nẹ, ma sẹ evba ni ban. Ọ wẹ uhunmwu, a sẹ evba ni ban. Ẹhẹn. Ẹdẹ eto, ẹ do tie ẹre o, eto. Iyọ na gbẹn, a i dẹghẹ ne ọ miẹn eke na guae. Ne ọ miẹn eke na guae, na yọ na gbọn yọ. Ẹhẹn. Gẹgẹ o, ne ukpogieva. Ne ukpogieva. Vbe Ẹdo a tie ne ukpogieva na, number two. Ghẹ, ghẹ, ma dẹghẹ. Wa kue dẹghẹ yi. Ẹhẹn, ọ na rhie kan, dekẹ ọ de kan ni. Vbe Ẹdo a tie ọnii. Ne ukpogieva ni, vbe Ẹdo a tie ẹre. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi gone. Ẹhẹn. Ne ukpogieva ni, ẹ do tie ehọ. O, ehọ nọ o. Ẹhẹn. Evba na, ọ na do tie ehọ, ọ be wa o. Aigbe, iran hia wa gbe o. Adoghe, ehọ gbe. Andra Amato, ehọ gbe. Etiosa, ehọ gbe. Kingsley, ehọ, ehọ nọ o, ahọ, ehọ nọ. Ẹhẹn, ehọ gbe. Fitness gbe, ehọ. Richard Osunde, ehọ gbe. Richard Osunde, ma rhie aro yọ o. Ẹhẹn, aro, avbe ebo do a rhie ọnii yọ. Ma te ọ yan rhie aro yọ, o, aro rọ, ọ wa nọ. Ehi, ọ, ehọ. Good. Isagbe, kpogia. Number three. Ghe, ghe, number three. Ọna ya dekun ẹsẹlẹ baba. Ne ọ rhan ye otọ ni, vbe a tie ẹre. Ne ọ rhan ye otọ ni, vbe a tie ẹre. Ne ọ rhan ye otọ ni nọ o. Ne ọ rhan ye otọ ni a kha na. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi enẹ, goi, ne ọ rhan ye otọ ni a kha o. Goi isẹn, goi, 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 gone. Ne ọ rhan ye otọ ni, ne ọ rhan ye otọ ni, ọ diẹn do tie unu. Unu nọ o. Unu. Yes. Aigbe, wa ni bu wa gbe o. Etiosa, unu gbe. Adoghe, unu gbe. Andra Amato, unu gbe. Fitness, unu gbe. Ivbi Esogie unu ugbẹre. Larry Ovbi Ẹdo, number 3. Uhunmwu, unu na khin. Ne ọ na ye otọ na. Ẹhẹn, unu nọ, unu. Ẹhẹn. Richard Osunde, unu ugbẹre, afunvwẹ ne gbe uwa. Wa vbe wa ru Ẹdo, unu nọ o. Ne ọ wa rhan ye otọ, ọ rhan nuan ye otọ. Ẹhẹn. Ne ukpogiẹ nẹ vbo? Ghẹ o, ne ukpogiẹ nẹ. Ọ wa do mudia adesẹ leva mwa gbada. Gbada, vbe do tie adesẹ leva ni, ne emwa so ye ẹbọ gbẹghẹ nẹdẹ. Ẹhẹn, vbe do tie ẹre. Ghẹ, adesẹ leva na, vbe do tie ẹre. Vbe do tie ẹre. Avbe ikpia ni wan, iran vbe zẹ eto, eto ọ vbe zẹ ọre evba ni. Vbe do tie ẹre o, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Eke na rhie ọre o. Vbe do tie emwa na. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. So, oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe na. Emwi ne a do tie evba ni, ọre ẹwẹ. Ẹwẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ nọ o, ẹwẹ. Ẹ wi, mẹ na rhie eva ye evba na. Rhunmwuda ne ọ do ye vbe ẹwẹ, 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 ẹwẹ. Ọ vbe ma, ẹwẹ, ẹwẹ, ọ vbe ma, ẹwẹ. Ẹwẹ, okpia, okpia ne ọ ye obọ gbe ẹwẹ, wa ma rẹn ọdẹ. Ọni ikpia ye obọ gbe. Ikpia nọ, wẹ rhie ọmọ ẹwẹ ladian, ọ ye mama, mama, ọ rhie ọghọ nẹ. Ọ na sẹ okpia. Okay, a i gbe ẹre. Adoghe ẹwẹ ugbẹe. Andrew Amato ẹwẹ ugbẹe. Etiosa ẹwẹ ugbẹe. Vbẹsogie ẹwẹ ugbẹe. Usunde ẹwẹ ugbẹe. La Fitness ẹwẹ ugbẹe. Ọgiẹkhua. Ọgiẹkhua. Ẹhẹn, wa ghe, wa giẹgiẹ a gualọ ye otọ o. A wa ta, wa giẹgiẹ wa gbọn. A i mu ẹghẹ hia o. Ẹwẹ nọ o. Wa be wa o. Nogisẹn. Nogisẹn na. Vbe da tie Nogisẹn na. U ghe eke ne ọ mudia yo. Ghe eke ne ọ mudia yo. Ẹhẹn, ọ ma la tota ọmwa, ọ ma sẹ eke ne piẹn piẹn ni, eke ne ọ do mudia yi na. Adesẹ ba do mudia yi na, vbe da tie ọnii. Kabọ ghẹ ẹse. Ọ ma mudia ye eke ne siẹn siẹn ne ọ rrọọ, ẹo, ọna ọ wa do mudia ye nọkhua ni. Vbe da tie ọnii. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gọ. Ọna do tie obọ. Obọ nọ o. Obọ nọ o, obọ, O B O, obọ. Ẹhẹn. Eke ne irẹn mudia ẹre ni, ne irẹn mudia ladian ni, vbe da tie ọnii, ọnii obọ iyọmwa, obọ iyọmwa nọ. Ẹhẹn, obọ nọkpẹre vbo, ọnii obọ erhọmwa. Ẹhẹn, a miẹn obọ erhọmwa, a miẹn obọ iyọmwa. Ẹhẹn, obọ iyọmwa na khin, obọ erhọmwa. Obọ erhọmwa a ya mu ọpia, obọ erhọmwa a ya san. Obọ iyọmwa a ya ru ivbi o, ẹhẹn, sokpan ẹ ka bọ wu egbe vbene obọ erhọmwa wu egbe. Obọ erhọmwa ẹtin ye. Sokpan wẹ emwa ne ọ gobọ, emwa ne ọ tie gobọ, obọ iyọmwa ẹre ọ ẹtin iran, ẹtin iran ye. Obọ nọ o, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Andrea Mato, obọ, erriọ nọ o, gbe ẹre. Etiosa, obọ, gbe ẹre. Ke Fitness, obọ, gbe ẹre. Adoghe, Uguabọ, ẹhẹn, evba ni ye Uguabọ, a i sọban. Ẹhẹn. Richard Osunde, Atatabọ, o, u ma gbe o, Richard Osunde, ọ wa Atatabọ. Ẹhẹn, ne uwẹ tie Atatabọ ni, obọ ne ọ kẹre ne irẹn mu urhu, ne irẹn mu urhu ọnii Atatabọ. Ne ọ dẹghẹ, ghẹ tan omọ, ọ hia tan omọ o. Ẹdẹ na, ọre Atatabọ. Atatabọ. Ẹhẹn. Irẹn wa di gba nene dia na, ma tie obọ. Ọ wẹ rhie obọ rre. Ẹhẹn. A khian fian ema ne ọvbokhan wẹ rhie obọ rre. Ọ rhie obọ ladian. Ọ rhie obọ erha ọmwa rre, ha? Obọ erha ọmwa. Ẹhẹn, ọ rhie obọ erha ọmwa ladian. A rhie emwi ne yọ. Ẹhẹn, Atatabọ, ọnii ọnọ na, odedian na. Ẹhẹn, a ya rhie evbare. Ẹhẹn, a ka obọ kpẹ. Ẹhẹn, obọ nọ o. Ẹhẹn. Ọ ma ho yi ima, ma werriegbe tie wẹ o. Ẹhẹn, ma werriegbe tie wẹ, ma wẹ program, koyọ. Ọ ma ho, koyọ. Ẹhẹn. Ọ ma ta ẹre nọ obọ, Atatabọ. Then ukpogiẹ ehan na, he wa ghe eke ne ọ rrie o. Ukpogiẹ ehan. Wa tie evba ni, wa tie evba ni, ukpogiẹ ehan ni. Ẹ wa he hia kha o. Ẹ wa he hia, ẹke ọ wa he hia, sẹ evba ni, wa tie ọnii. Adesẹ evba ni, wa tie ẹre. Vbe do a tie Adesẹ evba na. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, ọ khian o, goyin isẹ, goyin, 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 gone. Oh. Eke na nẹ, ne ọ wa rhie emwi dan na, ọ na ma tie ovbi akhe owẹ, ovbi akhe owẹ, owẹ, ovbi akhe owẹ. Owẹ na ya khin o, kevbe a die dian owẹ, owẹ na ya khin, sokpan da dọghọ ẹmwẹ ọmwẹ ni. Ovbi akhe ni, u ka bọ ghẹ ẹre, okpia mudia, okhuo na mudia. Evba ni, ọ ye tẹlẹbo. Evba ni, ọ ye tẹlẹbo. Ọ lughan nẹ, ọ ta mu o. Ọ lughan nẹ odukhun na, ọ vbe lughan nẹ ototọ na. Ọhọn na. Ọ lughan nẹ odukhun, ọ vbe lughan nẹ ototọ. Rhunmwuda, evba ni do tie ovbi akhe owẹ. Ovbi akhe owẹ. Ọghẹ o. Ovbi akhe owẹ, O V I A K A O W Ẹ, ovbi akhe owẹ. Ovbi akhe, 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 pot, pot. Ovbi akhe owẹ. Ẹ ni khin o, baba. Ne ogi hian na vbo? Ogi hian, but ọ dian khin. Ne ogi hian, ọ dian khin. ẹre ghe eke ne ọ ka bọ mu, wa ka bọ ghẹ ẹse o, eke ne ọ na mudia, ukpọ ẹre ọ na mudia o. Ukpọ ẹre, ọ ma wa ladu khuẹn vbe edian na. Wa ghe obọ na, ma miẹn ọna ladu khuẹn, ẹhẹn, ọ dẹghẹ ẹre. Ọna, ọ ladu khuẹn, number 14, ọ ladu khuẹn. Ọna, ukpọ ẹre na wa mudia, ọ wa mu kọ yi. Ukpọ ẹre na, vbe do a tie ẹre. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori gori, gori gori, gone. Ẹhẹn, ọ dẹghẹ ẹre, ukpọ ẹre na, ọre ikpianmwẹ wẹ, ikpianmwẹ wẹ, o. Oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Number 7, ikpianmwẹ wẹ. Ikpianmwẹ wẹ, evba na mudia o, ikpia iran ni, vbe owiẹ, ikpianmwẹ wẹ, ẹhẹn, a i gbe, emwa eso wa vbe gbe o, ẹhẹn, iran họn, Etiosa TV, ọ wẹ, igbia wẹ, ikpian, KP, KP, ikpi, kpi, kpi, KP, ikpian wẹ, ẹhẹn, Adoghe, ikpian wẹ, ugbẹe, ugbẹe. Andrew Amato, ikpian owẹ, ugbẹe o, ma miẹn Andrew Amato wa agbọn hẹ. Ikpian owẹ, ugbẹe gbe. Niger people block this, ikpian owẹ. Anaghi, Niger people block this gist. Ikpian owẹ, ugbẹe o, vbe Ẹdo. Koyọ, u te ni Ẹdo wẹ ma mwa o, kọ. Richard Osunde, ikpian owẹ, ugbẹe o. Cynthia Osaro, ikpian owẹ. Akpobọ ne gbe uwa o. Ikpian owẹ. Ikpian owẹ. Ẹhẹn, vbene Andrew Amato wa ya gbọn, ọ wa gba ikpian owẹ. Ikpian owẹ, ikpian owẹ. Ikpian owẹ, ikpian owẹ. Okay. Wa gia rhie obọ nọ kẹ o. Wa gia rhie edian. Ẹhẹn, wa ghẹ ẹse o. Number 8. Ne ogie, bẹda tie ọnii, ughẹ eke ne ọ na mudia. Ne ogie, number 8. Bẹda tie evba. Ọ bẹghe ya. Iye, Adesẹ baba, ọ wa mu kọe. Bẹda tie ọnii. A tie ọnii vbe Ẹdo, ẹgiẹgiẹ o, ẹghẹ khian. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori, gori, gori. Wa ghẹ, ẹ lọghọ. Gori, gori, gori. Gori, gori, ọ khian o, gori, gọọ. Ọnọna, ne ọ mu kọ ya sẹlẹ baba na, ọnii Ẹdo tie ẹre, aro, aro nọ o, aro. O, aro nọ. Ẹhẹn, ọ dẹghẹ ẹre. A ri o, aro. A ri o, aro. Ẹhẹn, a i gbe. Adoghe Debbie, aro gbe. Etiosa TV, aro gbe. Cynthia Osaro, aro gbe. Ẹfosa Alin, ọna wu Ẹfosa ko yọ o. Ovbi erha mwẹ rre o, ọ wẹ la ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa. Koyọ, koyọ, ọbokhian o, ọbokhian o, ma ghọghọ odede ba ma rẹn na. Okay, Richard Osunde, aro gbe. Niger people, aro gbe. Ah! Iran wa gbe o. A ma miẹn ọnọ ma rẹn aro. Obobọ, obobọ. Akpọnmwẹ Osanobua o. Ii, wa ba. Number 9. Number 9, eke na mu kọ, a mu kọ ye emwi ọkpa vba. Ukpogi hin. Ọ mu kọ ye emwi ọkpa vba, a tie evba ni. Emwi ne ọ ye kọngọn ni. Emwi ne ọ ye kọngọn ni. Wa tie ẹre. Going owo, going eva, going eha, gẹgẹ o, going enẹ, aha, going isẹn, going, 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 ọkhian o, ọkhian o, ọkhian o, aha, going, ọkhian o, going, gone. Lọe, ne ọ ye kọngọn ni, ẹ ma nẹ do tie ihue, ihue, ihue nọ o. Ọni ma nẹ do tie ihue, bẹghe ihi u e, ihue, ihi u e, ihue. Ẹhẹn, ayọn ẹn. Adoghe Dẹbi, ọ wa, Adoghe Dẹbi, ọ wa gbele ya khian na, oko mwẹ, ihue, ugẹ. Etiosa TV, ihue, ẹ ihue o, ẹ ihue, ihue. Ihue, ihi u e, ihue, gbe. Etiosa TV, ihue nọ o. Naija people, ihue, gbe. Osunde, ihue, gbe. Cynthia, ihue, gbe. Kel Fitness, ihue, gbe. Ii, wa kpobọ ne iran hia o. Ẹhẹn. Very good. Ukpogigbe, number 10. Number 10 na, mẹ, eke nọ na mudia. O, uwẹ koko vba, ọ na de kan, vba de, that one. Ehe, number 10 yo. Ehe, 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 ehe. Vbe da tie evba. Vbe da tie evba. Ọ na ko ya mudia ya, uwẹ ẹkoko vba. Vbe da tie ọni. Going owo. Going eva. Going eha. Going enẹ. Going isẹn. Going, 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 gone. Ọni do tie ẹyan. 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 Do tie ẹyan, ẹyan, ẹyan. Ọmwa be wa rẹn o. Ọmwa be wa rẹn. Okay, wa gha ghẹ. Ẹhẹn. Naija people, ọ wẹ ẹyan. Good. Ọ, gbe, ẹyan, ẹyan tie, ẹyan, ẹyan, ẹyan. Gbe, Adoghe, ẹyan, gbe. Ẹhẹn, ẹni rọ, ẹni rọ, ẹyan, yan, yan, ẹyan. Gbe, gbe. Kel Fitness, agbamwẹ, ẹ o, agbamwẹ. Ẹ o, Adoghe, ehọ, ẹ o, ehọ o. Ye. Etiosa, ẹyan, good, gbe. Richard Sunde, ẹyan, gbe. Ẹhẹn, ẹyan o, ẹyin, ani, ẹni, ẹyan, ẹyan. Good. Owọ, number 11. Number 11. Ughẹ o, ughẹ o, ẹ wa ne wọ na hia ẹka o, eke ne ọ mu ukpẹ da yi na, ne ọ mu ukpẹ ba yi ni, vbe tie evba. Kabọ ghẹ ẹse o, ẹ wa ne wọ na hia ẹka, ọ na rhie gba ẹkọ ọkpa vba, vbe tie ọni. Ọ ma miẹn ne ọ yinmwẹ. Goi owo. Goi eva. Goi eha, number 11. Goi enẹ. Goi esẹn. Goi, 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 gọ. Iran ma gbẹn o, iran ma gbẹn. Iran ma rẹn vbene a tie evba ni o. Owọ ni. Ọ do tie Ekuabọ. Ekuabọ. Number 11. Ekuabọ. Ekuabọ nọ o. E K U A B Ọ. Ekuabọ. Ekuabọ. A i gbe ẹre. Osunde Ekuabọ. Gbe ẹre. Ah! Fitness. Aghobọ, ẹ o, Ekuabọ nọ. Debbie, Erhọnbọ, ẹ o, Erhọnbọ. Ẹhẹn, Etiosa. Ọ, Agọngobọ, Agọngobọ, ẹ o, ẹ o. Agọngobọ, ẹ o, Ekuabọ ma tie ẹre. Nana. Ekuabọ. Ẹhẹn, Ekuabọ. E K U A B Ọ. E K U A B Ọ, Ekuabọ. Ẹhẹn. Akpobọ nẹ, Osunde o. Osunde wa gbe sẹ owa. Ẹhẹn, ne ọ i sẹ egbe, 12. 12. Do wa dẹghe 12 na. Eke ne ọ mudia yi, ọ ma mudia yi dian, ọ ma mudia yi, ọ ma mudia yi, ukpọ ẹre na ọ mudia yi. Ukpọ ẹre ni. Ukpọ ẹre ni ọ mudia yi o, a tie ẹre number 12. Number 12, a tie ẹre. Ukpọ ẹre ni ọ mudia yi o. Number 12, ukpọ ẹre. A ghẹ sẹ. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ. Ma ghẹ ke nọ a lọghọ. Goi isẹn, goi, goi, gọ. Okay. Eke ne ọ mudia yi ni, ẹ ma nẹ do tie ikpianbọ. Ikpianbọ nọ o. Ikpin, I, A, N, B, Ọ. Ẹ ya vbe rhie iwẹn ni wan da wẹ ikpianmwabọ. Ikpianmwabọ. Ikpianbọ, ma ni vbiẹ rre ikpianbọ. Ghẹ, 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 ghẹ. Ikpianbọ nọ o. A i gbe ẹre. Niger people, ikpianbọ. Gbe ẹre. Ah! Etiosa. Ekhawe, but Ekhawe. Adoghe, Adoghe, ikpianbọ, gbe ẹre. Osarọ, Ekhawe, ẹhẹn. Ẹni aro eva nọ egbe na, Ekhawe, Ekhawe. Ma o. Fitness, ikpianbọ, gbe ẹre. Osunde, ikpianbọ, gbe ẹre. Ikpianbọ, vbe do tie o. Ubobọ, akobọ ni eha ni. Ne ọ i sẹ egbe 13. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na o, he. 13, ma miẹn ekọ na mudia, dẹghẹ ẹre. Vbe ẹdẹ I tie evba, ekọ na mudia ni. Oh, ọ ye vbene wa ka bọ dẹghẹ ẹre, sorry. Wa ka bọ dẹghẹ ẹre. Dekọ na mudia na. Ẹ i ya fẹ a kha wẹ kene na wa mudia ni gọn, vbe do tie evba. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going enẹ, going isẹn, going isẹn, going, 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 gone. Ọnii do tie igbọn o, igbọn nọ o. Igbọn. Wa ni bun wa rẹn. Igbin ọnii igbọn. Igbin ọnii igbọn. O, wa ni bun wa rẹn. A yọn rẹn. Naija people, igbọn gbe. Fitness, igbọn gbe. Debbie, igbọn gbe. Cynthia, igbọn gbe. Richard, igbọn gbe. Ha, ọkpobọ ni iran. Eyaba. Ẹvbo dibu wa rẹn o. Ne ukpogi wẹ nẹ na vbo? Ghẹ, ne ukpogi wẹ nẹ na. Ghẹ eke ne a na mudia o. Ẹ i ukpọ emwa rhie ẹre yi, ẹ i edian rhie ẹre yi, ẹ i edian rhie ẹre yi, ẹ i dibọ dọkpa. Eke ọ na mudia yi ni, ma i tie ẹre. Wa dẹghẹ ya, eke ne ọ mudia yi ni, ma i tie ẹre. Ukpọ ẹre na, ma ka ta ukpọ ẹre na nẹ ban. Ọna ghi ukpọ ẹre o, wa ghi tie evba. Ọna vbe ma ka ta sin. Ọna vbe na igbọn. Bẹdẹ i tie, tie ọnii. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, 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 gone. Ọnọna, ukpogi wẹ nẹ na, ẹ do tie owẹ. Owẹ. Ọna ma tie owẹ. Ọ wẹ ye owẹ gbe nene emwi, ọ ye owẹ gbe ibọ o. Ẹhẹn, ọ wẹ ye owẹ gbe. Ọ ye owẹ gbe uko, ọ ye owẹ gbe nene emwi. Ẹhẹn, ọ wẹ mu ẹkan owẹ, owẹ. Ẹhẹn. Ma ka ta sin, na ikpian wẹ, ma ka ta ọna nẹ, ovbi akho wẹ, ma ka ta ọna nẹ, igbọn, ma ta ọna nẹ, ọna, owẹ ghi nọ o. Avbe igbe. Adoghe Debbie, ọ wẹ igiawẹ. Erriọ nọ. Igiawẹ. A gbe ye otọ, owẹ a tie ẹre, but a gbe ye otọ nọ, ọ do a igiawẹ. Oha, ẹhẹn, ọ ye igiawẹ. Igiawẹ, ota o. Osunde, owẹ, ugbẹe. Ke Sweetness, owẹ, ugbẹe. Naija people, owẹ, ugbẹe. Obọ o. Ẹhẹn. Iwe ne ma i ta na 14. Okay, 14. Iye eso rrọọ ne iran ma i ta. Iwe ni do rhie ladian. Wa tie. Vbe da tie ọna 15, vbe da tie ọna ehia, ehia, vbe da tie ẹre vberriọ, ehia. Ẹgiẹgiẹ o, 15, ghẹ, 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 vbe da tie enana hia, a kuẹ kugbe. Ne gẹdẹgbẹ ni vbe da tie ẹre. Wa kue dẹghẹ, ma yi wa dẹghẹ, ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ne gẹdẹgbẹ na, vbe da tie ne gẹdẹgbẹ na. Ma ka te eto, eto na sian, ẹ i ghi eto, vbe ẹdẹ I wa tie na, ne gẹdẹgbẹ ni. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. Ine gẹdẹgbẹ na, ẹ do tie uhunmwu. Uhunmwu, ghẹ, ghẹ, tanmu, uhunmwu. Uhi, uhunni, vbi, uhunni, uhunmwu. Uhi, uhunni, vbi, uhunni, uhunmwu, uhunmwu nọ o. A i gbe. Ẹhẹn, iran hia wa gbe o, sokpan iran ma gbẹn ẹse. Wa gbe vbene a gbẹn hẹ, uhunmwu. Uhunmwu ma nẹ do tie ẹre, uhunmwu, ẹ uhunmwu. Ẹhẹn, uhunmwu, ẹ o, uhunmwu. Ẹhẹn, uhunmwu ne ọ ma, uhunmwu ne ọ ma, ẹ uhunmwu, ẹ o. Iran te wa rẹn o, iran ma gua gbọn. Nyanja people, ugbẹe, Richard, ugbẹe, Saro, ugbẹe, Fitness, ugbẹe, Debbie, ugbẹe, te uwa ma gbẹn sẹ, wa gbe, ẹ uhunmwu, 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 ẹhẹn. Ya vbe gbọn vbe o, ọ vbe vbe de o. Iye, ẹ dia ghe ọna o. Iye, ọna 16. 16. Okay, wa ghe o, 16. 16, enẹrẹbugie. Evba na, adesẹ evba na dandandan. Adesẹ evba ni dandandan. Vbe do tie ẹre. Uwẹ ọ ye o, ẹhẹn, uwẹ ọ ye, sokpan adesẹ evba ni, vbe do tie evba. Agbokhokho yọ, wẹ agbokhokho yọ, ẹhẹn. Eo, adesẹ evba ni dandandan, vbe do tie ẹre. Adesẹ evba ni vbe do tie ẹre. Ọ wẹ ne agbokhokho yọ ẹre. Eo. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. Ọna do tie ẹre ẹrherhe. Evba ni do tie ẹre ẹrherhe, Ẹ R E R E, ẹrherhe. Ẹrherhe, emwa. Ọ wẹ ne agbokhokho yọ ẹrherhe. Wa rhie emwi ye evba, ọ wa rhie ẹrherhe, ọ wa rhie yi. Ẹrherhe ẹre nọ o, ẹrherhe ẹre. Ẹrherhe ẹre, brain. Ne ebo tie brain, ẹrherhe ma tie o, ma nẹ do. Ayọn ẹn. Debbie, ẹrherhe, o, hia vbe o, Debbie, ọ ma gua gbọn. Ẹrherhe ma tie, Ẹ R E R E. Ẹhẹn. R O H, R O H, ẹrherhe. Ẹhẹn, Niger people, ẹrherhe, ọgbẹe. Ẹhẹn, Fitness. Atata uhunmwu o. Atata uhunmwu vbe ya vbọ o. Ọnii rhie ma adesẹ vbe uhunmwu, atata uhunmwu. Okay, o ya vbọ. Cynthia, ẹrherhe, okay, ẹrherhe nọ o. Ẹ R E R E, Debbie, ẹrherhe, ẹhẹn. Richard Osunde, Adesuhunmwu. Adesuhunmwu. Ẹmwata nọ. Adesuhunmwu ni ma wa tie ẹrherhe. Adesuhunmwu. A vbe tie Adesuhunmwu. Ẹ, vbe ta ẹse. Adesuhunmwu. Ọ vbe, ya mu vbe ladian o. 17, right? 17. Bada ekẹ ne ọ ke kpa. 17, ekẹ ne ọ ke kpa. Vbe da tie evba. Vbe da tie ekẹ ne ọ ke kpa ni. Ghẹ emwa na ke kpa, ghẹ. Wa ghẹ, wa ta ru. Evba ni ọ ke kpa. Ọ dẹghẹ 17. Ọ dẹghẹ ekẹ ne ọ ke kpa, vbe da tie evba. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, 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 gone. Ọnii Ẹdo tie ẹre irho. Irho. Dẹghẹ 17. 17, irho. Irho. Chick. Irho. Ọ wẹ irẹ ye tọtọtọtọ. A i rẹn. O, ya te rẹn o. A do ghe irho na o, ero, o, ero. Irho, irhi o, irho. Mọfidọn, iro, okay. Irho na o, Mọfidọn, gbe. Naija Gist, irho, gbe. Cynthia, ero, irho na o, gbe. Fitness, agbamwẹ, evba ni agbamwẹ. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Ẹhẹn. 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 18. 18, wa ghẹ o. 18. Ekẹ ọ ke kpa. 18, ekẹ ne ọ ke kpa. Vbe da tie evba. Vbe da tie ọnii. Ọ dẹghẹ 18 a. 18, ekẹ ne ọ ke kpa. Vbe da tie ọna. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn. O, wa giẹgiẹ. Going isẹn. Going, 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 gone. 18. Ọnii, 18 ọre izabọ. Izabọ. Dẹghẹ, I Z A B Ọ. Dẹghẹ, izabọ. Izabọ. Ọ wa mu emwi yan izabọ. Ọ mu emwi yan izabọ. Ẹhẹn, ẹghẹ ma na rhie ibiẹka tuẹn, tuẹn, tuẹn. Erha ima mu ima ye izabọ vbe iran na, tota ye izabọ. Ẹhẹn. A i gbe ẹre. Iye, iye wa họn o. Naija Block, izabọ gbe. Adoghe, izabọ gbe. La Fitness, izabọ gbe. Cynthia, izabọ gbe. Debbie, gbe, wa kpe obọ ne iran o. Oko iran wa họn o. Iran wa họn o. 19. 19. Ghẹ 19. Nene emwi rre uwu emwa, ọ kẹghe na dẹghẹ, ọkhan na ọ yan kuan, ọ yin nuan, ọ yin nuan na ya dẹghẹ nene emwi evba. Bọdian khin. Nọ miẹn. Ọ yin nuan, a na dẹghẹ nene emwi 19, 19, ghẹ, ghẹ. Ọ yin nuan, a na dẹghẹ nene emwi, nene emwi fuọfua. Ere fuọfua, bọdian khin. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, giẹgiẹ o, goyi, goyi, oko. Ọ yin nuan, a na dẹghẹ nene emwi ofuọfua. Goyi, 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 ọdiọn. Gọọ. 19. Ẹ do tie ẹre Akọn, Akọn nọ o. Ọyunnuan na dẹghe Akọn rẹn, a ki họn ni Akọn, Akọn. A gbe, a gbe. Ẹhẹn. Debbie, Akọn, gbe. Naija people, gbe, Akọn. Ẹhẹn. Fitness, Akọn, gbe. Cynthia Osaro, Akọn, gbe. Woohoo! I wa vbe tian wẹn o. Ọkpa rrọọ o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ọna 20. Ọna 20. Eke na ne ban vbe nọ o, sokpan ẹ wa nọ ne ban ghe 20. Na, ghe, kidọ kede. 20. Ẹ ye emwi ra ẹre. Ọ ye emwi ra ẹre. Nene emwi. Dẹghẹ 20. Ọ ye emwi ra ẹre, ra nene emwi. Ọ na do ye nọmba rhiẹrhiẹ. Ọ ye emwi ra, ikhuo wa vbe ye emwi ra ẹre o. Ẹ yẹn kpa. Ikhuo vbe ye emwi ra ẹre o. Ena ọvbokhan na ye emwi ra ẹre, ọ ba rhiẹ vbe ẹdẹ i tie ẹre. Vbe ẹdẹ i tie ẹre. Ma ka ta nẹ sin wẹ, ehia vẹ ne ọ wa rhan ye otọ ni, emwi na tie ẹre, ma ka tọ ni nẹ sin. Eke ne ọ ye emwi ra na, ne ọ ye emwi ra na, ghẹ wẹ kabọ ghẹ, ne ọ ye emwi ra na, a kha na, ọ ye fẹrẹfẹrẹ. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori, gori, gone. Eke ne ọ ye emwi ra na tie akhuarha unu. Akhuarha unu. Eke ne ọ ye emwi ra ni, ọnii ọre akhuarha unu. 20. Akhuarha unu. Na ye emwi ra nọ, e ba rhie ẹre ni. Adẹghẹ, akhuarha unu. Ẹhẹn, a tie ẹre o, akhuarha unu. Ọnii, avbe ikhuo ye emwi ra ẹghẹ hia, ẹghẹ hia. Mẹ vbe ya ra ọmwẹ o, okhuakhua a fi, a ye emwi ra ẹre. Ẹhẹn. A ye emwi ra ẹre, akhuarha unu. Good. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Unu. Oh, Ẹdo, Naija people, unu, unu, ma ka ta unu nẹ sin. Osunde Akọn, Akọn, ma ka ta Akọn nẹ sin. Naija people, unu, unu o. Adoghe, aura unu, ẹhẹn. Adoghe, Debbie, wọ́n, ọ wa wọ́n. Akhuarha unu, aura unu, akhuarha unu. Ẹ nọ o. Cynthia, unu, unu ẹkan, akhuarha unu nọ. Eni ye khu, ne ikhuo ye emwi ra ni, ma ya ye emwi ra ni, mẹ ye emwi ra vbe. Ọnii akhuarha unu. Na ya, ẹhẹn, erriọ nọ o, akhuarha unu. O, dọdọ mu obọ rẹn na. Adoghe ọrọnrẹn te ọ ma gua gbọn ẹkan. Obọ. Ẹhẹn. Ọ ma fo. Ọnọna vbo? 21. Wa gba okotọ o. 21, ghẹ. Ọ na do rhie unu ye ukpọ ẹre na, ukpọ ẹre na. Vbe do a tie ẹre, ghẹ 21, ukpọ ẹre na. Ẹ i dian o, ukpọ ẹre na. Ẹhẹn. Vbe do a tie ukpọ ẹre ni. Ho. Ukpọ ẹre ni, vbe do a tie ẹre. Number 21. Ukpọ ẹre na, vbe do a tie ẹre. Ẹhẹn, Osaro, wẹ lips, ẹhẹn. Ọnii ma ye emwi ra. Ukpọ ẹre na, ma ka ta nẹ si obọ na khin ẹbọ, ukpọ ẹre na ivbo. Ọna i ye vbọ nọ na o, ọna ẹ i ye vbọ nọ na, ghẹ ukpọ ẹre gọngọngọn, vbe da tie ẹre, goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin isẹn, goyin, goyin, gọọ. Ọnii ọ do tie ihiẹn. Ihiẹn nọ o, ihiẹn. Ẹhẹn, ihiẹn, ghe, ihiẹn nọ. Avbe ikhuo vbe ye emwi ra o, ihiẹn. A i yọn ẹn. Iran rẹn o, Naija people. Ihiẹn, ihiẹn, gbe ma gua gbọn. Ihiẹn ni, ghe, ihiẹn ni. Ẹhẹn. A do ghe ihiẹn, ẹhẹn, ihiẹn o, ihiẹn. Gbe. A do ghe dabi ihiẹn, ihiẹn ni, gbe. Osarọ, iwe, iwe o. Naija. Naija people, ọ vbe khian wan. Ọ vbe khian wan o, ihiẹn ni, ihiẹn nọ o, ihiẹn nọ. Akobọ ne iran nọ gbe. Iran enẹ ọnrẹn, iran ma gua gbọn ẹkan, iran enẹ. Naija people vbe ọnrẹn, te ọ ma gua gbọn ẹkan, ihiẹn. Gbe o, Oyedikẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. A tie na 22. 22, ghẹ 22. Ma da ye emwa na, emwa na vbe da tie ẹre. Ghẹ number 22. Emwa na na. A tọ na nẹ sin, a vbe tọ na nẹ sin. Edian na, vbe da tie evba. Ehe, ehe o. Vbe da tie evba. Ghẹ. Vbe da tie evba. Goyin owo. Owo, goyin eva. Eva, eva, goyin eha. Goyin enẹ. Goyin isẹn. Goyin, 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 goyin o. Gone. Gone. Ẹ do tie erhua owẹ. Erhua owẹ. Erhua owẹ. Erhua owẹ. Ọkpẹngiẹn, ọkpẹngiẹn, erhua owẹ, ọ wẹ ọkpẹngiẹn. Ọkpẹngiẹn, ẹghẹ nu ẹguẹ ya khian. Erhua owẹ nọ o, 22. A i gbe, a i gbe. Ako owẹ, okay. Ako owẹ, ọ vbe de fiọ, ako owẹ. Ẹhẹn, a do ghe erhua owẹ. O, ọgbẹ o. Ọgbẹ sẹ owa. A do ghe wa gbẹ sẹ owa, erhua owẹ nọ o. Erhua owẹ, ọgbẹ sẹ owa. Ẹhẹn, ọ ma fo. Ẹgiẹgiẹ o. Ọna 23. Kẹ 23 na, 23. Vbe da tie emwa na. Na ye emwi gba na, vbe da tie ẹre. Vbe ọyọkhan na, ọ ye emwi gba. Vbe a tie evba ni, na ye emwi gba na. Eo, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o. Ọ ye emwi gba ni, vbe a tie ẹre. Goyin owo, goyin eva, goyin eha. Ghẹ na ye emwi gba na, ọ ye emwi gba. Vbe a tie evba. Goyin ẹnẹ, goyin ẹnẹ, goyin ẹnẹ. Going sẹn. Going sẹn. Going, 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 gone. Kene a ye emwi gba ni, ọnii do tie ẹkun. Ẹkun. Kene a ye emwi gba na do tie ẹkun o, ẹkun. Emwi ne ọ ya gba ẹre ni, vbe a tie ugbẹkun. Emwi ne ọ ya gba ẹre ni, a tie ugbẹkun. Ẹkun nọ o, ẹhẹ. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Niger people, ẹkun gbe. Osunde, akhuọnwẹ o. Adobe, Adobe, Adoghe, Adoghe ẹrrẹ o, ya ẹvbo o, ẹrrẹ, a ma he sẹ ẹrrẹ, ẹ o, a ma he sẹ ẹrrẹ. Ya ẹvbo, a ma he sẹ ẹrrẹ. A ghẹ levba la uwu emwa, ọnii ọre ẹrrẹ. Ẹhẹn, eke ne a ye emwi gba ni, iyafẹ ọnii ọre ẹkun. A ghẹ la gberra vbe la uwu edian ọnii ọre ẹrrẹ. Ẹhẹn, ẹkun nọ wẹ ẹki uni, ẹkun. Okay. Ọna igho? Ọna igho? Ẹkun obọ. Okay, na 24. Okay. Ọna vbo? Ọna 24. Wa i tie ọna ne ọ i tẹ bu na. Ne ọ i tẹ bu na, wa tie 24. Wa tie evba. Ọ i tẹ bu. Wa tie ne ọ i tẹ bu na. Wa ghẹ so. Ghẹ. Ne ọ i tẹ bu na, wa i tie 24. Ma te ẹkun nẹ ban, ẹ i kun ẹn kha na emwa na, ne ọ i tẹ bu na, ne ọ fi ọkpọ na. Goi owo, goi eva, goi eha, ne ọ i fi ọkpọ na, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Okay. Ọ do tie ẹko. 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 Ẹhẹn. Emwi ọkpa ne ọ kpikọ vba. Emwa eso, emwa eso, ọnii ma kha, ọnii ma kha, ẹvbo ne ọ fi ukpọ, ọ fi ukpọ, ẹko nọ, ẹko ye fi ukpọ. Ẹhẹn, a yọn ẹn. Ẹkun. Adoghe, ẹko gbẹe, ẹko wa nọ. Niger people, ẹko gbẹe. Adoghe, ẹko gbẹe. Wa ha wa gbẹ. Ẹko. Orhọnkpa wẹ ukhọn. Ẹhẹn, ẹmwata nọ wẹ ukhọn rre evba. Ukhọn, ọ wa i tuẹn. Ukhọn ẹ do tie navel, ukhọn. Ẹhẹn, navel ukhọn ma tie o. Ma, ọni mẹ gbẹn ladian ban. Ẹ o. Ẹ o, ọ ye vbene ọ fo nẹ o. Ọ ye vbene ọ fo nẹ. O, emwi ọkpa rre emwa na, ne ọ khẹke ne ima rẹn. Na a tie 25, abi? 25 a hia tie. Giẹgiẹ o, 25. Ghẹ, ma wa aro na, aro na keba. Emwi ne ọ rre uhunmwu aro. Ghẹ, ọ rre uhunmwu aro. Ẹhẹn. Ọ rre uhunmwu aro, vbe a i tie evba. Ghẹ, ma da yọ do, ene emwi, ọ kore, ọ kore, iran na do, iran, a na rhie emwi kan rẹn, vbe a tie emwi ni. Vbe a tie. Ọnii do tie. Ifuan o, ifuan o, ẹ i we, ẹ i we ifuan o. Evbare ne iran vbe ikhuo ye itiyo, iran na ye itiyo ba, iran ye itiyo ba, ikpan o, ifuan o, ikpan o, ifuan o. A vbe tie ikpan o. Ẹhẹn, eso vbe tie ne ọ vbe rre ọkpan o, ifuan o. Iran vbe tie ọna ikpan o, ikpan o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ma miẹn ọna gbọ ni o. Ya yi ọfo nẹ o. O, ọ dekọ wa ọkpa o. Ọ dekọ ọkpa. A tie ọnii 26. A tie ọnii 26. U ghẹ re o, kakabọ ghẹ re. Emwa na, ọna i gbọn, a ke gbọn ghe odukhunmwu, kpa i tie emwa. Ọ gberra igbọn ghe odukhunmwu, a te do sẹ ẹkun emwa na, ke egbe igbọn ya sẹ ẹkun, vbe do tie ẹre. Vbe do tie ẹre. A te te igbọn ya sẹ ẹkun, vbe do tie ẹre, evba ni rẹn do, avbe iye ima na khuọ ọmọmọ, iran mu ọmọmọ ya khuọ ẹre, vbe a tie evba. Ke egbe igbọn ya sẹ ẹkun vbe emwa na, ghẹ, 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 vbe do tie emwa. Ẹ i gbọn o, ẹ vbe ẹkun, vbe do tie emwa. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, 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 gọọ. Ọ khẹke ne ikhuo wa rẹn na. Rhunmwuda evba ne iran mu ọmọmọ yi ya khuẹ. Evba ne iran mu ọmọmọ yi ya khuẹ. Ọnii ma mwẹ do tie ẹkuawẹ. Ẹkuawẹ. Okay. 26. Ẹkuawẹ. Ẹkuawẹ. Aigbe. Aigbe. Naija people. Ẹkuawẹ. Ugbe. Adoghe, ugbe Ẹkuawẹ, ugbe Cynthia Ẹkuawẹ. Ẹ wa rẹn avbe iye ima ni wa biẹlẹ ọmọ, iran wa rẹn Ẹkuawẹ nọ o. Ẹkuawẹ, evba ni a mu ọmọ yi khuẹ. Ẹhẹn. Ọmọ ye Ẹkuawẹ, wa khuẹ. Ya yi ma gbe ya nẹ o. A gbe ya nẹ o. A gbe ya nẹ. Wa ma o vbe Ẹdo, wa ma o Ẹdo. Emwi ne ima gbẹn ẹre na, ọ kere na miẹn o. Ọ kere na miẹn iran nọ gbẹn ebo ne ọ mu ẹn ladian. Iran ma to, ẹ do kha vbọ o, ẹ o, ẹ o, ama ne ima gbẹnnẹ sin, ọ ghe gbe. Ghẹ ebo ne ọ gbẹn ladian na khin o, these are the producers of this image. They are posted by Zoe Tremblay in cutewallpaper.org. Cutewallpaper.org. Ọ yan, evba ni ma na mu ladian o. Sokpan iran ma rẹn Ẹdo nọ lele khian. Ma na do gbẹnnẹ Ẹdo nọ lele khian yọ, do wa miẹn. Ẹhẹn. Ọ rhie egbe na o. Ma rẹn kede emwi ne do tie ikpian wẹ, ifuan o, iwe, aro, ikpian mwa obọ, ihiẹn, akọn. A gberra akọn ghe la wẹ, ama ọnii ma i ladian ẹre na, a i tie ọnii, vbe da tie ọnii. A gberra akọn, a gberra vbe la wẹ, de nọ i ru uwu evba, a rẹn. A gberra akọn la wẹ, a dẹghe. Ọ sẹ ne a ma na gbọn ladian. Dọmọ nọ rẹn wẹ ne ọ gbọn ladian. A na gberra akọn. A gberra akhuẹrha unu. A na gberra akọn. A la wẹ ẹre, de emwi ne ọ i rre uwu evba. Ọ ma rẹn. Ọ ma miẹn, ọ ma, ọnii do tie aranmwẹ, aranmwẹ, ọ rre uwu unu, aranmwẹ. Emwi ni rre uwu unu. Ẹ i han, han, han. Ọ rre uwu unu. Aranmwẹ, vbe a gbe ima ni. Arin, arin, emwi, ẹni, aranmwẹ. Ọnii ọ zẹ ima guan dọre. Aranmwẹ, ẹ do tie ẹre. Ọnii ima ya guan. Ẹhẹn. Aranmwẹ. Aranmwẹ. Ẹsayẹmwẹ, ẹse wi ọbokhian o. Ọbokhian o, ma gbẹn ne hia nẹ o. Enẹ do tie egbe hia fẹ, ma gbẹn ne hia nẹ. Ima ya ru ẹre gha ru dan suẹn ẹre na. Ma gbẹn ne hia nẹ o. Ẹhẹn, ma vbe kpọnmwẹ Osanobua, wa hia ru ẹse o, Ẹdo. Ẹhẹn, ma wẹ emwi ne ọ kan erhan vbe rri, a na wẹ ọ khẹke ma wẹ emwi ne ọ kan egbe ima. Ẹhẹn, ma ta lele hia nẹ, ke uhunmwu wa do sotọ. A kpọnmwẹ Osanobua, Ẹdo wa mwẹ nene emwi hia fẹ. A i la wẹ ko, a i la nẹ la wẹ egbe, ọ mwẹ emwi ne a do tie ugboloko, ọ mwẹ emwi ne a do tie ẹko, ibiẹ, ẹhẹn, vberriọ, vberriọ. Sokpan ọghẹe na, ma miẹn ọnrẹn nẹ, wẹ ni rre owa, wa be vba ro, vbene uwa ya rre, wa deba ma sẹsẹ nọ si, wa be vba ro. Ẹ na Friday, ọ vbe khian de Wednesday nọ dee o. Ẹhẹn, de Wednesday nọ dee, ibude, ibude rrọọ, ọghe Osanobua. Wa ya nọ rre na, wa wẹ ẹse o, Osa ya mwẹ ẹse wi ọbokhian o, Richard Osunde, ọbokhian o. Naija People Blog, ọbokhian o, u do te ni wẹ mama o, uwa hẹn do, uwa hẹn emwi hia. U te ni wẹ mama o, koyọ. Cynthia Osarọ, ọkọ Iyima, ọbokhian o. Debbie, ọ wa gbele ẹko ẹre na, o ya ma kho. Debbie, brother Osunde, wẹ ẹse o, ẹ i vbe rre evbare. Osunde, wẹ ẹse o, Debbie, wẹ ẹse o, Naija People, wẹ ẹse. Adoghe Debbie, wẹ ẹse o, Osunde. O, Jaro Osunde, ẹ i vbe rre evbare. Cynthia Osarọ, ọbokhian o, ẹ i rre evbare. Iran ne ma ma ẹse nuẹn. Fitness, wẹ ẹse o, koyọ, ọbokhian o, China. Ẹhẹn. O, iran ni ke Imafidon. Ọbokhian o, Imafidon. Koyọ, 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 ọbokhian, u do deba ma o. Ọ vbe khian de Wednesday o. Ẹhẹn. Ẹtiosa, wa ghe tie iran ikuekpa. Ma i gbẹn, Ẹtiosa ma i gbẹn okiekie na. Iran ikuekpa. Ẹtiosa, erriọ vbe nọ nẹ, ọtẹn ima Ọviasogie. Ọ ma i gbẹn okiekie na, wa ghe iran kpa nẹ. Iran rre iwinna. O, wa koyọ o, ọ ma, ọ khian de Wednesday o. Wa rrie esọsi ya khuẹ o. A ya gu Osanobua. Kherhe kherhe o. A fi imọta fẹko fiẹ. Ẹwẹnwẹn o. Ẹwẹnwẹn ovbi Ẹdo. Otote o. Otote o. Osanobua deba ma hia o. Isẹ. Andrea Mato. Koyọ o, wa ghe ọkpa nẹ. Andrea Mato, etian wẹn o. Kingsley Ọviasogie. Koyọ. Ọ ma rre na ghẹ Demudia. Ẹhẹn, ne iran Osanobua, emwi ne ima wẹ na gie gu ima dia o. Ma ya rẹn ma wa agbọn. Ma vbe mu ne ọmọ, ma vbe ma emọ re. Ma vbe gu usun o, a i ku ẹdogho die ke o. Ma emwi ne ma vbe koda, ma vbe a ye nọ, ma vbe ni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa isẹ, ọba ghẹ ẹwa re ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo. Ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete. Ẹdẹ gha ma, ọ gha i gha ma. Ọ i ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo. Ẹhẹn, ọba tọ ikpẹ ẹre isẹ. Gha do, wa kue yo, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, ekẹn rre owa, I ka bọ gie otu uwa hia o, wa koyọ, Osaguba hia rrọọ o, Isẹ, ẹgiẹgiẹ o, tota o, ọ vbe gha o, wa bye bye. A wẹ ẹse, wa bye bye.